Lekker vrijdag mensen. Chest. You don't do Chest. Okay, no, That's chest. a line. It's a chest. Oh, give it up. Awusiyalona. Guys! Awusiyalona. Because we don't know how to take. So go Come on, mama. Jaku. Jama. Jacqueline. Jacqueline. Guys, today, Haki Wanikina Sister Jacqueline. This is Sister Jacobeta. This is Sister Jacqueline. Jacqueline in the house. Jacobeta in the house, guys. Sister Jacqueline. Sister Jacobeta. Hello, guys. Hello, Luna. Hello, Luna. Jacuzzi. Jacuzzi. Into the Les chapeaux, guys. I don't like to work up there. Nerukopa heka moya wa Christ. Nerukopa ka moya wa scarce there. It's in ambe. Ba ni bo judgmental duty. Batsa maka papa foko. Haba foko fe. Foko mamruti. Ke mosile ko suit. Na mamruti. Ke mosile bo ndadi. Sister Jacqueline, Arbo Holy Cross Choir of Holy South Africa. What do you foko fe? Foko farm, man. Let all be built today. That's not about what was in the class. And about by the night prayer. Baruti bana ba le metso lona mo. Ke sona ka bona ba le tsene night prayer di file mo ba ntse na rapela. Di teng ke la sona kre. Bona ba tsa di all night. Di not all night prayer. Ru su telenhle batho mdimo. Su telen Sister J le Sister Jacqueline. Sister Jacobeta le Sister Jack. Guys, la twa ka Friday re bua ka sex na. Ha mona to jwang bile. Really, this time, sir, we're really back. We're really testimony. You got to today. Like it's it's like exhibit. What back? Exhibit. Ba check re khale le re o bua dintho tse ena hana mangwe ibe wa dietsa. Re tlo mo bilela fela. Sa hore a itukisa to ba pulpiting a tlo fala ka. Hey, Tongo, you know what I must come off from the toilet. Closet, that's toilet. This man is gay. He should come out of the closet. Oh, the closet. Come, you come to the closet. Come to the closet. Izani le closet. Izani le closet. Silfuna la. Izani. Salfuna. Izani la. Hey. Sifuna ukuyikanteni. Lithi undoda yami ikhame out the closet. Siyalfuna la Izani. Guys, kiruna mana hem. Let's all get Friday rubaka sex, no compromise. Luna ba tlo re jwetsa hore sex before marriage kupa khawana le rule. Yang the night prayer baruti bana ba di emetse. No, ri a kopa tsamang di ankerekeng. Go ba lo kutama Sunday school ke abatsama ba khawana le rule. Guys, like Friday, Sister Jacqueline, Sister Jacobeta. Guys, how are you? Nkaberengile phone. Rito ba tlo phone today. Skela tsamaya. Yo baby ke. Guys, to repeat moti. Be uska bula di ropehle. Bontate ba tla shebela. Rona no. Uthola se ba sa shebela rona bela tla shebile passage. O kwale di ropepe, o kwale di Guys, re tlo bua ka ntho sex.
Re bua ka sex, re bua ka motavaso. Today, no more mo. 061. 061. Yeah, Ah, wait, eh. Skela tsamaya. Motse wa hantle. Oh, ke ena Daddy. Wait, what? Here, man, can I say you jokes? 061 man. 061503. Ska bitsa ka spade. 061 man. Guys, before the show, I get a bueng. 061 man. 061 503 Yes. 4617. Ibit. 061 503 4617. La di last. O tsema phone tsa bona kre. Tseding. Oh, hana mo bona santsa na tisha slow tape ya tisha le. Bona ya thujana. Ya mollo. Ntse go ba ka mimi. A ke yeso le tape. 06 man. 061 La re phone no. Go ba le phone. Go ba le le go tsena tsa tsine le hana le ngwana ba bashe ba jwa. Re jwa mara today. 061 Sister Jacobeta le Sister Jacqueline. 061 503 503 4617. Please go kopa le re letsetse le re jotse hore le ka sebetsa le WhatsApp le voice note kaofela. WhatsApp call di sharp. Okay. WhatsApp call and voice note le re founele guys le re jotse hore ke ntse ke mo shebile ke re di bonutsa ka digolo feta tsa hae. Re tlo bua ka yo pele. Le bona ke ke tswa kwa be ke stala le pihle. Ke ntse ke mo shebile. La le bona thibalela ha ina le tswa ka. Ke pakile ka bona. Ke re ke pakile ka bona. Ka mo batho ba tlo go jetsa dijalo tsa tsini ya halbi re le mema fela for go botsa putso yo ha le tloa mo le fokofe ba dijaji tanta bo jaji ba mitsa fa o tla bo sheba gona ke mang as be Judge Judy Judge Jerusalem of Armonki. Hi. Dumelang re kae? Yo wa o tla titile tse ka re tlo re khalimela. Ke go bola ba wa moya ka batho ga putla. Ke rata di medisang tate Mogutimo tate Novi. Amme. A ke palo sa buang dai. Ena ona tate Morutisa tsenene ke Sister Jacqueline le Sister Jacqueline. I'm sorry for that. Sister Jacqueline. No. Ne ke re batla holo he tsa tsimleng. O re le bo hamretu ra le ba pele. Ale bo pele. Ke palesa. Ke palesa. O fona le ka palesa. Bona ke le go jwidi Sister Jacobes. Ke go ba nyolla moya o phame hle. Nyolla moya ba le life. Ke vota ke le go jwidi koko tswile le ba. Thank you Palisa. Bye. Hi. Hello. Hello, Tate. Mama. What JJ? What's Sister J? Wabona today. Today ke classic. Ke bona last week. Yeah. Aja khona o robala ha ke nahana o Morocco. Ke motletse diphahlo ke le ka kgathatsa ke ono go kweo. Ho bona hetso hore no o teng di o no go tsa ndikile ba. Ka nne ka ga tlo ba tsa gala ha e tlo re di a moya tjena. Tlo ba tsa gale. Le batho fandara. Thank you. Oh, askis. Guys, re batla ya topicing phone he kapa romele voice note kapa WhatsApp especially voice note rona ko bala
arna ko ba arna na ko ba le guys re tlo bua ka sex ke le ke re fela fanda re ba ka mdavanzo le a tseba re ba ka mdavanzo ha monate tsa tsine na hona le paki ka bua hore ho ya etsa hala hore na a ke re na gale ke tsa bontate ke re bontate ba bang ba lona le a iphoqa hodima batho nna ke re bile ba nletsetse ba se ba mpotsa ka ka di-text le nletsetse ke batla ha ba ke bua yes ke batla ha ba ke bua le shebile screening a ke re bana ba ntse ba re nna ke maka ha ke ba jotsa ke re bontate ke lo jotsa nnete ntho o se tsebe modavazo e kotsa o le monna o sa tsebe modavazo o le monna o hema e ka roto o kentse motšhini wa oxygen e ka le tata le khantsi bye ko ba sa hile mo ka ma ka le khantsi o duma hao anka lo yona oxygen e motho ntse ko letsa motho sa tsa ka duma hao ilo ha holo ba bang pa diteng fela le ne kgela ke ba jetsa basadi bana ke bo usbaka hey lena bo usbaka basadi bana di bana thoba yetsa high right ka net bona bile re hle re ba lahle re ba lahle bona re ba lahla ntse re le ka hodima bona o mo lahla ntse le ka hodimo o ntse ke ntse kwae ntse ha etsa e le hore jale mabota teng a Jericho a wele e ditse di ngana mabota bi ke tlo jetsa hore na ha mabota a tente e fedile last one se di thouile nna ga fedile nna le tseng ha ke ha re kile bana ba ko ga ile mabota na kana di pisi re kile di bere ke ka ho bere bua ba bere ka bana ba ka o sebetsu mo le tswa mo re tswa ke sebedisa ho no kena le di-driller ga tse kgolo la tseba mane le lona ga ba bonta twa gona ba ga fame kotu kwana wa leso ho kena tse kgolo kena tse ho a bereka ke re ke ka mo bota wele ma a jere go ha sa wele ke tlo ba bonta gona ke ba jwetsa go bona technique ya bona be feng la so we go sa le re wa so o ka ba paki o ka paki Aska mai presa. Hallelujah. What's that? Baby akro mar le sebeditse twa mo tswanteng. Go sebetsa teng sebeditse. Go sebeditse. Mara bona ha sowe. Una la welendeng. Na ba tshwasa itseng ka thata go feta. Msebetsi ha ga sebetse msebetsi le kana. Ba ba tsang ka thata. Ba mabota bona wele. Asa wele. Jalo bohloko ba runa banna. Ha di hlola ke ba jetsa mona ba jetsa ke sita turbetse ya gale sita ja go beta turbetse ya gale ke ba jetsa ke re guys when mabota a wele a kuku mabota a kuku ha wele lo ena ho ja ha ihle bana ba wa dile pupupu o ja na wele sempupo o la na wele ka le ma na ile ha so ile lo ile ha so tsitse lo ho ha Hasa shekei. Antakile. Ngaboni sikomo. Akabeke simu. Ngaboni siko akisebetsi ke asina mabota. Akisebetsi ke asina mabota. Sinya halfatsa sunto. Na haise sisinyi. Tse ke na ga o. Guys, hlola ke le jotse ke re kuku tshantse be le mabote ke le jetsa netwa tse bona ba go gae di khojwa le bohloko kore okay Thabantsho 30 kopa ho fa number ba tla number okay 061 503 46 17 di pitap 061 503 4617 guys let's get le bana re ntse re shota family ena ya shota family ena shota o mongwe to hla bona mo foto e hlaile o hlaile hlwa ya re shota o qetela
Hi. Hello. Dumela. Dumelang. Shanta tswane. Re bua le mo kae? Le bua le Pastor Thabang Frankfurt. Oh, Pastor. Le kopane le tshwana, I le still do that. Ebile wala tate moruti gale bile ke bua le lona bo mamoruti le bo ntate moruti le bo memo moruti gale ke bua le bona ka nnete ke ba tlohele ho isa dithapelo ka dikamoreng ba tlohele ho isa dithapelo ka dikamoreng ba jwetse bebe jwetsa ntate moruti nke ke etsang ka kamoreng ke a rapela na di ja fatshe A ka mono di ja fatshe ngwaneso ha sena kwa ho phetsa dibese ha o mona ba le mangolo mangolo a mona manamiche ana bi khete reale wa modumedise Hello ntate. Bye. thank you mfundisi thank you guys wa tswele ka kamoreng reche guys ke le jwetse sephiri le ka kamoreng reche Ba ka hana o tsamaya. tlo le tlo re ke etsa di-CC camera le tlo re sheba Batho bana ke re ba ka. tlo le tlo kenya di-CC camera le re shebe le re Ho tla ne le tshepahala, ho tla fanele batho ba tshepahalang. Jwang? Ne re tla bankela video. Ho tla ne le tshepahala. Ne re tla bankela video. Ne re tla bankela video. Re senda re thotse re tshebela. Le la lona. ba tlo re trentis Lona le bua haholo hampe o tlo kwa se le he. Le tshepale. Di emotional hampe ka tshepale. so guys a re bueng he ka taba ya Mdavazo ne number 1 guys nna e se le dilemo I mean not dilemo ke dikgwedi ke ntse ke bua le bona ke bua ka taba ya hore Mdavazo so ntse improve so Hello? e lo kae hello hi baby re tenne kae nana What's actually shaving about Tingale? Give me what dump off the pony channel living now. ke mmuso Only how we go for the dinner was in training. What do you want? okay Can meet again train one or selling cousin. You can't give a little alone. Oh. ha ona kgaitsedinyana ya hao ya sa nyalwa wena o nyetse I know, ke sale le sengwe. a re sale O saleng? Ke a mengela le nna. Hela o sengela mmengele sisi. wa senyela menyela Yeah. Tsela o emetseng sasi. because Because rona re a shota mona re a shota ka nnete re shota ka mamnane I ke tla le batlela ke tla le sebela le nna. Oh. O batla a je. a tjena ka nnete re batle mathata ka nnete A tshwana le modimo. Hantle. ka nnete re batle mathata Ke no le batlela mathata. o fona le o kae Orange farm. Orange Farm Gauteng okay thank you so much Maleboha, re Gauteng batho ba Gauteng ba ntse ba ngodisa ba groupung kana ke group ma Ka sia number tsa hao ke zo le tsitse ka tswa. Re tlo tla Gauteng mo haufinyane batho ba Gauteng ba ntse ba ngodisa mo re tlo tla Gauteng haufinyane. re a ka Ratsa. thank you Maleboha. guys are buing here today ne re tlo bua ka taba Mdavazo because gale ke bua ka yona gale ke ba jwetsa ka Mdavazo baby ke ba jwetsa hore Mdavazo ba pala role bohlokwa haholo re tlo tshwana re kwa le dikholo jwana re bue ne hi Hello. Don't speak. Hi. Hi hi darling. Le bua le khale ka fana beile mara ka jeno a ke khale a ke re ke tjeki
o ka jeno ha itse ara se ka ke Jackie o Jackie sa le triple J Yes, nana ke nna a tla mono ke batla ho utlwa ha sister Jakubete a bua ka di-tongues. no Jackie come baby space so you met come Jackie triple J wa mmona hola o tshwere nthwane e buisang semumu se bua se re kere di mo di a bua ngwaneso le dinoka ka di bona di matha diphoro o sentse o bona ka gore be motho a e sala tla mo ka the right pick ya ba o sa dutse ya ba o dutse jo wa tseba ba di notsi ke re ke hana la ha o bula ke bona ka ga bankisa Lesotho ke a leboha ke thabetse ke sister Jakubete wa rona a lona ka di onno roka e jala go sa dibatla ke mo tse di phata ka leboa ke la rata leboha nne guys a re bueng ka nete dikholo tsena tlo etsa re se ka ra rana show kholo tsena tlo etsa re se ka ra rana show hi lune hi wena no sister Jakubete le sister Jakulini yes double trouble J for don't be jealous for sister J and J jo lune le bua le sonti from Val ke le rata ka love ena leng full cream o rata ka e mo wa e bona e mo e etsa e hemang wa e bone mo jo o spend my mind ka mabota a wang bona ha ke bapale le bachimane ke a o checka bona se ka mapadisa be shaba uswaka wa ipoloka wa tsba ke ne ke shebeletse somebody on a serious note ne ke ne ke shebeletse motho o mong a re that guy o buile something very powerful a re dinto masal into lerking wa bona puntse ditsebe if o sa kinye masale le sebaleno le akwaleya ne wa tseba if o sa kinye masale le sebaleno le akwaleya ne kana it's example ya ingape hore in o abare borehole house ai sa sebetse ya edula ya kwale hanyane le ya iba dry ne aba ikwala fela moni ne ke shebeletse TikTok now ntwe e shapang batho wa tsba re emela banna re ntse re le busy jwale ka sister Jakulini a itse ho sebeditswa re le sebeditse batho le sebeditse jwale bohloko ko sebetsa ho fihlella kore en utlwe wa tswa ntho basadi ba bangata ba tseburu ihle marako ayawa bothata ke bona ba ayawa ona dikotlo bojetse ke ntho nkileng ka le ruta yona ka re once panic ya ka penis ya ka le go kapa dik ya ka le go ne ha ke robala le wena o tlo utlwa bohloko ha ke qala robala le wena ne o tlo utlwa bohloko ke ne ke robala le wena o tlo utlwa bohloko o robala le ke ne ke robala le wena ha na go ntsetsa ma ha o sa utlwa bohloko ba ne se le tsaetse hobane indango tsa se Jericho ziwi jole bohloko ke ba ho fihla motho ya o ratang ya batla go builda le wena ya mkabe sheba le sa le nala le sheba fihla Jakulini a ra o so fihla motho ya tse ena ba tla o builde ngwana motho o tla ka trofulu Jepo. jole rona o sa bapala ka yona Anef. ikwaele ngwaneso ikwaele jole ka hlama e dubueng Aneva ke batla ho shetsa hore ke le rata hore le dithu. Thank you so much. Ke bokeletsa 10 ya ka ka vale ka mona ke re o tlotla ka mona. ba bitse bona o theile group Ke ya ipeya miskat. o sontse o theile group na Ke theile. Yes, kat. ba se no morefe ha go ena o theile group nna ke kalletse bana ba Gauteng ke kalletse le ba Lesotho a ke okay empa ena ha ba santsa theile group a se bothata ba bitse o tlo tseba go bitsa ha re ano mametse se le ba ka ba se ba founile batho ba vale Ke
mametse le also wa Fanda Bailey o dutse a phone sister Jacobet o nkare nje nka mo follower ga etsa ntho gona ya vala sheba nambeng e ntseng ke bitsa ena e wele tse ditseng ke kopa o etse WhatsApp o nketse tse WhatsApp tla ke tse ba fa di number tse dintse batho ba vala ba ne ba sile number tsa bona o go skat okay ku ekeletse Jacobet wa go buta na kina le knowledge e kholo ka wena. I thank you from the bottom of my heart. Thank you so much. Okay, please. Bye. Una le WhatsApp tse di kena mo. Be mara tlo bua neng tla go bua ne di a re manyane re tla Jole di tobetsa ka bile. Tobetsa ona go bua neng Okay. Hi. Hello. Hi, darling. Guys, hle ga le na mothele motsiba ya hlokang fela ho kena ho number 2 e tlo ba number 2 mo. Wa dare ko le joteng tsa tsebing ka gola ke na le 3 weeks ke sheba pasta November marabona hle ke tjena Utjena ke a o bona o jwang ke a o bona skadi Utjena bona skadi ke re mkhaya ke o joinile ka mo ka Frankfurt ka mo ga mamet Wow. o hlale sotho. Frankfurt. Le re mametsi kwena le mang? nda ba ke o mametsi le tate ka mona ke Re tlo bua le ba. Dulang fatshe. You deserve a love. Dulang fatshe. Nabang. Thank you guys. Thank you so much. Galeboha. Thank you. O modumedise. Baby ha re bue hle. Wa tsona ne ke batla re bue tsona. Silent no. Isa silent. Wa tsona ne ke re tlo bua kang. Ke rutile ka dintho tse ngata ne. Ka ruta ka improvisa sex. E le ntho o sebeleditseng wena. Nsenze improve ka ba o ngotlo improvisa. E o sebeleditse hore ebe o tlile ba so vandalize. Jo ngwaneso ne ke be ke kae. Ke be ke le kae. Itla ke kene ka utlwa hore o thata go ya kwana. o thatanyana o ya. Ho a gripa. Yeah. Ho gripa Because really seven ne first day ka date. First day. Password. Nka ipeni Lungole. Pele fa di notes. First date ne ha re kopana le girlfriend. The right pick. It was on Sunday. Ne le Saturday ne. Then ne shoota di shooting tse pedi. Ne ke etsa shooting tse pedi and then ne ke shoota motho o mong be tlo shoota ena ka morao. So batho ba ne ba tla for the right pick. Ba ne ba buka always. Ba ne ba buka hopole. Se le ke ba re ho yena os re kopa re lo bukela. Arabe. Eba ausi la gato seleke o tla go nna a o se go kopa gore lo bukela because ne se le late. Ka re nna ngwana msuthu wa kona lesuthu ka uthini nna anifuna ukugelwa sesi anifuni funa kulala kumuntu wami ngifuna kulala kumuntu wami una maketse ka ga nna ha ke tlo bukela ke lo go bala ha ntate ke tlileng ho yena mona mona ke tlo ntate November ke lo go bala ho ntate November finish and clag. Wow. And it was non-negotiable. Yeah. Lena ke jalo no so tenne moso mong onong o. Li tlhophe ha la di dating. Moso o yetse ka bomne. Li tlhophe ha la di dating. O yetse ka bomne. Nna ke re batho ba itlhophe. Ba pelo yetsa di pura pele ke ka re motho ya di graduation. So guys, I started to kopana him hlango and then kana ka kopana le date tse nka etsa di second date until him. Jwale ke na le ntho tlholang ke jwetsa hore guys, first impression last. You know what Lebo did? Lebo bile yena. Lebo hang actela, Lebo ha performer, Lebo ha etsa ha bapala
oba Jackie China steering sa Steven Seagal. ke bitso ma Ha ke ba Steven Seagal. Steven Seagal. Ah, o sala ni una le Steven. This guy. Una les guy. Steven Seagal. Yes. So, how long Martin? But take my time. One ke re tlo bua dintho tse ngata haholo ne a re tlo bua dintho tse specifically ne re tlo bua dintho tse ngata ya pele ke be ke ne ke ruta ka hore batho ba tshwanetse ba improve sex and ke be ke re sex e bapala role e very important bontat a ke re le batlo testa le batlo o testa o ka o supa ka kanke kae aba ke ba pasa mona ba ke ba pasa mona ke la a ke re e tla re ke bua hore sex ba pala role bohlokwa because a ke re lona ke no sebeletse bebe ba utlwa ba utlwa ba gala bontate ba se ba o inbox ba lotsa ba dutse mo le tleke le jwetsa ha le inbox tsa ba la melaetsa ke ba jwetse be o ba la melaetsa o tseba password le no tsba ya ka ke re di phone o le tsene ke ile ka phone tsa ha le so thutle le bona ba ona ile le so thuka phone tsa le nne ke a tshepa ona ile le so thuka phone tsa hlele tseba ha le nyetsa di inbox he marbi ba sa mare thembi tsantse ke ba qoqela yona guys la tswa we tsa ke di jwetse do you know that re motho re change ka di phone ne I did not delete anything ibile le ntho mpho hantsa a etsa dintho mo tsa Facebook antata hantsa change di sim card tsa ka kenya phone ya hao a ke go phone ya hao e clean le ntho ngolong ha ona ntho delete guys I did not delete anything ke mo file phone ya ka ile jwalo ene ke di dula mona yalla o ntse a haba le nna ha ke na stress e tulela mono ha ke na bothata a ka kena tswa etsa jwa nka di lebala la ke a Lesotho mona se gona ka phela ha monna le ga ba batla mo inbox le tso tsa ra bua ke mamene o tlo di bona le di khamos le ba batla mo inbox le tsebe saka so a le tlo pass ke tlo araba ke tla be ke etsa appointment le lona ke re let's meet ka ke bona motho ha ga kopana le Josu tla o matha o tla le Josu alo kopela modimo bebe di o hata o fitla hona moo di o hata o fitla hona moo so guys okay to cut the story short Sister Chakubeta skela le bala turbete tsa gale guys skela le bala ne so ha ke tlola kere guys improvisang sex tsa lona sex e bapala role important I don't want to lie ke number 1 sex e bapala role a very important one day nkile ka ba ruta baby ka re but sex e monate ho tshwantse tsamaisana le a good personality bon kile ka re good sex o tshwantse tsamaisana le a good personality because you can be good sexually rele sizulu rele sikhale ngezikhalo zonke bantwana basekhaya singakhala ngendlela zonke hona le batho ba good ngwana runa dikuku tsa bona di buisa batho se China le se take ke opela ke ditho a ke sa tsebane ke di take ke batla toilet batho ba take ya ba tsibi toilet a ba tsibi bathroom ba tsiba luka pa ke take a tsa tseba ke nna ke batla toilet ke sa tshwareya ke batla toilet batho ba re we don't know o ka ba nna ba demonstrate for the off or lenga ba demonstrate one day off so banna ba lona ba tlang khalla ke kwa le hantle so and then kile ka ruta ka nthe good sex should goes together with a good personality ka ba ka ro bona ka tsatsi le leng ka re hona le basadi ba monate le nna ke tswa ho bona ke kopana le basadi ba monate baby ba monate ba e tshwara kwa yaka ba e tshwara pele fihle baby ke ba ke pele fihle ba e tshwara go re bo bone re ba tlo e gaola
gore fone dikuku tsa bona di na le di-grip gore ba e sothe gore o bone gore ba e gaola mare a bankhipa wa tseba. Number 2 ba bang ba e besitse e ntsho e tšhele o e bone mos se charcoal se charcoal wala se go fita ntho di tšhele e busitse khala ha ke go sebeditswe le nkuku oro sebeditse ha se go sebeditswe ba e besitse ke re ba e besa yo ba tsamele ditofo tsa bona ba ile sitse o fitletse se yone hotetsa ke go batla go batho go ba ke ba ruta so guys ka bua ka sex or it's good o be mosadi ya monate but yana le brain yana le a good personality because basadi ba monate ba bang wane se re ba nwathi le goto ka ba ka ro bona basadi ba monate ba good sexually today ba fetile di side cheek but ba fetile di side cheek ba monate mara ba nyalo abanyalo ba monate ka baka la di bad personality ka baka la di bad personality ngwana go ha ba nyalo ba na le dikuku tse monate ba na di diahema di bitsa di hazard diahema o bo utlore e ka rena le short breath kila utlwa diahema ka rena le short breath mal ha bana batho now ke go rata go ntho if ke rata ya ntse ke ke rata hema ba je bu ko platu bu hemis kanit abaso batwana bale ho yena ba senya kanit nagira mara e tsa tsaro ke mofuto jo go fitlile ha ke ta ke le se ka itlhalosa ka batho ba o kanita ba fihlang nneteng mona mo fihlang mo fitlile mo ka nnete mo hele o hopole go gona le lona o tswa trigger mo so tswa metsi mo sona le waterfall ke tlohana ne re iketsetsa gona ne re iketsa matamo a gona ne re iketsa matamo a gona ngwaneso ha tswa njani ya ne ke tsatsa le bina kriba ba se ke ba tsamaya se ke ba tsamaya Sipa, yes, you're a girl. Sipa, I'll try and take it. Give me my key, fella. I'm a tola. I can't get a sign. I can't get a sign. You look at a month and take it. Guys, are mo ba tswang bana ba iketsa matamo e ke se le ka ena madam ke o be ne ke o shebile ha modama no ntse e etsa o tshela ke ka mane ka nthonto ntse ba tshela ntse ba re etsa ke modimo go tloa mo ana jale wala se mathaka a tswa fela ha ke a kwenya nna
Ha ke tsebo matha ona le matlotsa. Ha ke tsebo ga tlotsa. Oh no, ne di ke tsa matamo. Ye ye ngwana se ke tsa Ne matha. di ke tsa di waterfall. Re ke tsa di waterfall. No yana. O tshwere tenda ga o drilla. O tritsi mabota o tata di waterfall. Di mametse ba utlwe mara batho ba ikene ba ntse ba he ke ne ke na le lebo o na le lebo o entseng Ba re ska ba re botsa rona re etsang ka ntho ena. ke a ke lwa Ke a kriba. Le a hopola hore re na le kriba. E laisha ditene. So re tshasa le bidila kriba hore kriba ya. le lona le reke le shebe a tsengwe ka se guys ke fela he ke water based personal lubricant le reke le tshele di kribae Bidila kriba e lona. Ba re lona ko rona le kgathatsa matla. ha ntle ne re batla go jwetsa na kribae ke tshelwa kae le lona le bua ha o ha ne re batla go jwetsa gore na e tshelwa go kae kribae Ba re ba bua go le be. yo ba bua ha Ba tlo re tlatsa ba. because mane a drilla teng ha o hlokahale tabeng ba ka nnete hona le waterfall ya teng E yona le waterfall. so ne re batla go lekotle le lona Jalo butle pele. When mosadi a sa enjoy motho, king e tsala. Sign ya pele ke. go ba try Ba try. you can never be wed o sa enjoy motho How sa morate. Marobe tselena. la ha ntse o sa morate ha ke ha o sa rate motho dimisa ha o tlo mo feel ha o tlo mo o feel Go be le e ba desert. ba Kalahari ba le nganga E ba kala. Kalahari desert ka nnete le hwa tata ke mara motla fuma go funtso nya go bone ntho e go wile go piki kwa clip he khala di go hua thola le go bedu e se le re di shinyana hey E tswa ke mo Kalahari go piki pe ke go tapmala di piki tla mo motho ai piki go re ai sidile re ga o nkile salons go mo ke go nkile modimo ntase ke na ba tso di bonolo di tlekela fela 10k di tlekela fela TC yo So but nthe re batla o tla o yona ke hore sex e bapala role a very important, but not only sex, the personality. What's one now winne ka personality born? Winne ka personality. That is when ke ba jotsa ke re nna ko ke file lebo re tsintsa le ka di phone lebo mphile phone ya ka mo fa phone ya ka. I did not delete anything. Unta nqoqela hore una checka le di inbox. ha ke fila mone ke mo letsa ntse ke checka di inbox tsa hae Tsaka. ke di bala Le yana ke le aka ite mo bazalwene khala ke mo batla o fitla qoqela ha ba tswa le sothore are ne ke checka di inbox are ha re papa o kopana le hae inbox e le teng mo galampa ha ke delete next are bara ke ma ke ba ha ke bone ha o she go niletse ha e ska nyoloa ke sha o ke a bona good personality guys lonkulu now area change I can delete next we did not I get ka tshaba onka phone ya ka ke mo fe yona le yena mpe ai it was not area hesitate ene ile ha se ntho re ile wa tsa iketsalletse fela jeno iketsalletse fela jeno ra change ka di phone onka ra change di sim card ka tloela I did not take rabitsa mpompo tlo swipe di sim card o change everything but to take my thought on you guys ke hore number 1 sex guys improvisang di sex alone I'm telling you
Number 2, skala bapala ka dikuku. Bontate, especially batho ba bomme, because lona batho ba bomme ruta ntho etsa gore re decide gore ke a commit ka wena ke kuku ya pele ke kuku ya pele ke kuku ya pele ke kuku guys ya pele ke kuku because ke yone tlo etsa gore ke commit ya bobedi ke personality ya motho gore motho ke motho a jwa ke ya bobedi yena etsa gore motho monna a qateletsa sa commit rona ke itse ke kuku ya bobedi ke personality o rona banna ke a tseba re he banna basadi ba yetsa ntolo tolo monna mosadi anta sa rat just because a tseba gore una le ntotlo itholang a ka fola in love le wena but a re mona but ntho ke batla o tla o yona ke gore ke di rutile dintho tseno ka fela tswana ya bobedi ntho ke rutileng ka yona ke ya gore e explorang sex ya lona e thuteng gore when le se lenyalane le ka ra lenyalo kapa le ka ra relationship le enjoy le explore sex ya lona le improve sex ya lona to an extent what's why guys ke kopa lo jotsa neti ke a tswala a le tlodumela hlala ke ba bona ka ntle ka mona ba di rupitse tinya ba di bonetse go ke di bona tse o tlabe ska lo ka tsona ke se ka bona go teng so like ke di bona but because I know sex ya ka mona ka tlung e etsetswa di efforts I'm forced gore ke ipoloke ke ba forced gore ke ipolokele ntwena e ya ka tlung ka mona now if ke batla wa o jefa ya o mona tampe mona ha o wetso ka wena o monate le lona la e batla ntho when sex ya lona e le good guys bo monna wa o gona go ipolokela wena wa tsa be batho ba dumele ntho batho ba idumele ntho e etsa gore monna tsa malo a lo have sex ko ba no a tsaba ra fitla ka tlong tlo roba that's why bana ba bangata ba tswa go decide chicken tsa bona ha fitla ka tlong wa robala because what sex ya bona ha imona sex ya bona ka tlong ha imona ene le ena mantho a ntsa itseba o tla bantsa tseba lena gore ha o tinela motho ana a tseba o ba happy jwang ha monna ga ha batle o ba happy ba happy ha monna go fitla kgathetse le o amen thapelo sa lenganta ya rapele but now lento in dangerous le ukuthi di sex tsa lona le skala di improve guys ke kopa lo jotsa nnete bona that thing is very dangerous ke ba jotsa ka gore ba improve sex tsa bona ba explore o bona if ntlo ya lona e sena ntho ya libidi if ka tlong ya lona a le na ntho if matlong a bona ha bana ntho ya libidi o tlo tsaka sediketse toha ikaina ikwele se ki ikai akawa edi mo itse o mo tubitse tsa ga hwae ke bona hape hona le nngwe mo ntso go ke tsena go tsala mo fa ga bisana ka tla shaket hona le nngwe hape mo asi aso ka shaket askat ha ku tabato okay re buene ke kinyel zazelaka zazen so kana ne ke le ba tlameha ba bele Ba tlameha. mala so ba le ba tlameha ba bele fish oil fish o bana mo ho improve sex hona le body toy mo o improve sex hona le body toy
Hona le di-fish oil. Hona le di-fish oil tsena. Jolo tlo tseba jwalo mono wa explore. Wa explore. Okay. Baby nna batho ba ngata ba le ba sa dumele ha ke re dintho tsa body bo kinyo monana ka exozong. Bo kinyo monana. Bana ba re batho ba bua mona ba re bona ha bana di bono tsa ba pala. Ke re le la ga le bono tsa ba pala lona le taikuka. Ha le taikuka o skat. Le taikuka o skat. Hona ha tsa gona di a bapala. Hona tsa gona ke di doll. Di a bapala. Ke di pop tsa gona di a bapala, di a tshameka. Bana ba re Bana ba ga bono tsa bona di bapala, gona tsa gona di a bapala o skat. Yo. Nana ke ba jotse ke re guys, hlatswang di bono. So that le sunwe hohle. Motho a tsebo suna. Hohle. Bebo unsuna hohle, unsuna. Ke re hohle. Nna ke itse Na busuna. hohle skat hohle. Hohle. Ke musuna. Ha re tshwelle fatshe la mohopola o itse tla fumana la ha ba ka kwanana man mo sa hlatsweng hantle ka mo ba sa rateng ba ne le mafa ka tebe le tshwella ona mo. Ha ngwana se tla go bile motho o go ya thowa mo. Guys, ntho tsene ke di rutile tsona ka re hlapang le kgono enjoy ya sex tsa lona. Nna ene ka re ke maka ke di bua dintho tse jwalo. Ke re guys hlapang le kgono enjoy di sex tsa lona. Ke wa tseba. Re a hlapa ha re qetile we enjoy ourselves. Amonat. Guys re enjoy ya hleng. Re enjoy ya ke musuna A until Z. Ha ona ntho ke tshabang go isula ho yena because wa hlapa le nna ke a hlapa. Lona ba ne ba ntse ba lona dina di bonu tsa mapala. Dulang ka di bonu tsa lo. Dula. Ile nna tse go ke suna loxozo. O suna le exozo. Suna loxozo. Ke be go ha ba ke ikwalile ke be ke bula go tletse bo gore ha ka papa ha ona sa suna le ona sa. Ya suna. Jala batho ba tlo hlapa. Ha ba tlo ile wa khopeza ha ba tle motho ha tsase. Ha ba tlo explore. Oh, motho ya sa hlapeng ha ba tle motho a etsa. Ha ba tle motho ya tlase. Motho ya tlase mo no fuma motho a khwapheditse hampe mo motho a tiste hlo ya hao. I ke tlo ba ke tla di go petsa go pha ikisitse a go a utlo lo wa tla thola ka so pha ikisitse. Re ke tla tsili wa le thetsi go motho a sa nna ke ga to mafua. Ha motho a sa ga to mafua ayo. Ha ona motho. Ha ona motho a Ha ona motho a sa ga to mafua. Se le mo le mo wa rata le meke le mathemono. O tla le meke na me bonolo. Na matse bonolo di kopane ngwane so. Wa motho a sa batle go le meke le mathemono go tlolwe menwana. Sa le piki kwino go go fela. Ga twa ba ka ga hlapeng. Rata vaslapa. Hlapa. Sex e bile ke ntho batho ba hlapa. Ha hlapeng, sex e ntho batho ba hlapa. Rata vaslapa. Yo. Le bontate ba hlapa. Le bontate ba ratang blow job hlapang. Hlapang bontate ba ratang blow job hlapang. Hlapang e tle ra o robetse ka mokokotlo. Ngwana ba thantsa suna kwa yena. O bo hlapile bontate. Le bona ke a tseba bontate. Ebile ntse re tshwana le bona. Bontate. Ha ke re motshanelo a isolated ile. Ya. Ona di bodyguard ke. Le o jatsa ba ka pele nyane. A ke go bone bodyguard di tla ka morao go ka pele. Ka mantso ma are penis ina le ditapole. Are penis eo ina le bodyguard. Jalo tla fumana go bodyguard tse ka ba ke di bodyguard ke ntho tse fufulelwang gafela gafela. Oh dia fa tsa bodyguard se betsago di a fufulelo ene fufulelo ho wa tsona bo mme di a nyakwa dintho tse le tsona ke go ha ke matshisa le mo tsona go re ba re le matsa ba re nyaka hore be nyamele. Seng ha re lome ga nyeka ha re le balome ha re balome ga ba nyeka le dihlatso ntho tseno ha re nyeka bontate le dihlatso ditapole tseno go ha re di nyeka ka nnete hona le monko no go hloka ho tloya sesepa wa metsi.
Di a le sophisticated. Di ha sophisticated. Di ha sophisticated. Ha re inametse ka mono le etsa. Ka nnete. Ba monna ena tsamanga le monyena ha na le gangwa tse. Batho ba babedi ba. Le no ba pudupudutsi ke. Ko le no ba pudutsi. Ka nnete. We. Oh, wait. Maybe I can reject. Are le podutse are bontate are di bodyguard Ha re pudupudutse di bodyguard. Ke no ba tsa ka metsi. Ba ha senyana. ha potsa ntho ngape e basadi ba ngata ba sa tsotile ko tshasa dituno le tsona di a fufulela di tuno di a tshwasiwa ka vaseline O bula o tshwatla go re se re laka ka. Di a tshwasiwa Ka ke blue silly skirt. tse ding di ba putswa Thas. ya Era ha o entse dogi. No hlanthwe ntle mane. esikolo e benyana Ska e bona se le putso. Yo. Mo nama. Yo. Nna la nyamisa. Yo. It's talking about hypertension. di bone di a Di bono di a thasuwa. ka vaseline Di bono di a thogona o utlotsa ka nivi ya hao thasa di bone ka vaseline. Go gopo mono di a thasiwa. Di a thasiwa. di a tshwasiwa Ula ha lona ba tna register. Le thasa. Ba tseba le bona go di a sehla. Register ya sehla. Me hloka go dula o thasuwe. Ba tseba. Ha ke le tse ntšha la tseba. so ya e nngwe ya dintho tse ne ke ba ka tsona tse ne ke ba ruta tsona ke ba hopotsa fela ne ke jole ka o tshisa jole ka o bata ke re batho bana dintho na hore jole ka bakala hore ho a bata ibe ka ra ba o tlo bona ba ho a bata ba robala ka ba kena ka ra dikongo di ka more tse batang ka go tse 6 ka mo ka go tere 6
Go thola bia ba nyolla mone ga 1 2 3 ga ke di nyolle le bomba ba nyolla mo ba di buima ke yo ba beta da so ba di ke ba di nyolla je ka maoto di ka di di 6 so di ditse thekela monna di buima di ana odimo ntse di 6 yo tse di abata rona ya pele re light aircon re light heater she sampe ka mo nona tshi wa bata ne mara re kena ha re ka di shower lo ala jana ba ka shebeletse ba apere di jazz bona re jwang ba very just hona jwale mo nkile di bile ba ba itseka hona jwale ntse le ska ngulela jula ha o tshebisa but it is not right. You know 29 ya banna le basadi ba batho ba rona ba batho ba batso. They don't know how to invest in their sex because sex ya wa invest to yo. Lona le tsebeng ntho re etsang rona ka tlunya. Ibile ntse re re tlo ba thusa. Baske ba tsamaya. Skala tsamaya. Skala tsamaya watla. Monna ka watla mo iskat skala tsamaya. Le dule mo. Ba 1 2 3 wena loma. Ku ba ga re nyolela odimo. Skela tamayang. Ben kana ke fiano e rata ke. Mara re tlhaisi. Yo! Ha tlhaisi biso. Ntotse. Lona. Hantle ho ya ka molao. Ne tshwantse o tsa tsinle. Re le tlisetsa nthwena na ile fea e. Re ba feo. Ke ba sentse re le fa yona jwale. Empa he ka baka la hore ne ke le siyo ke ile le Sotho. Botse. A di botse. Dingata. Ho tlo ba monate ka matlong a lona. Ya re tlo ba romela. Ho tlo ba monate. Se China se mosadi wa se buang. O ba kokele ka so se buang. Ko ba jwetse na bentse mao ba mo. Nene. Ba jwetse la ba nthi wa mfa tšhelete wa gae. Ba jwetse. Re nga le jwetse. Lona ba jwetse pele hore se China se se buang. Ntate modimo wa ka wena. Ke go tsaya mo ke ya teng tsela ya ijika ha. Mabana ke ikopela tshwarelo ba batula. Le ke ba tshwarelo. Ha ba mabane mapolesa a beng thata mo ba haisane ba le magwa a ke re dula pela magwa. Strata sa magwa se. Kwa fa magwa na sa o bula ngo je ke bua. My baby. Ne rite tlo le tsella tsona ne. Re na le container, di ka container di tinga kwa. Di ka di container. Ska ba ka ba. Ka mola ka tsa zinki. Ka zinki. Ka ka. O di ka zinki. Okay. Skela ka mawatla. So, na le container. Re hitella lona, re tlo le tswakela. Nna ke batla happiness le ka ga ntwe ena ke batla ho isa matlong a lona. Ha ke tsela ke mo ntse. Re na le container ke tse. Container ke tse. Ke tlo le tswakela. Re tlo le tsella. Ho be monate ka matlong a lona. Be lovely man. Ntse ko ntse. Ho be monate, re tlo tswaka re tswakele. Re le mixetse re tshetse. Re le haselene. Ja. Sezulu sana se bua mo le China. Ne ke nana ke o tsebana le Jackie China. Ne ke nana o tsebana le Jackie China. Ha tswela na we. Ha re ha re nda mo sho. Ku ke se le ku butsa ka lebitso. Mare la le lebitso la papi ke ma. Ha ke tse kwa ena ke re papa. Ha ke re papa. Mare te papi. Papi lo nga se ke re di jantse ke na mo ke itse papi. Ha ntse ke papi ko hopotse. Ke bile ke ipotsa ke Ha
a ke re papi ko hopotse ma jwale ka bogone ke utlwa ke ferekane ka teng next a batlole e go tsa mabitso a mangata bo la yo ha hle ya nkira week nna monna ka nkira week o bitso mangata ku yo ira khala dilo so guys room tshwantse cheese ka mo re tshwantse cheese tshwantse be wo o tshwantse be wo ba nwang ntho ba nwang ntho metsi ana John chapter 2 e Jesu na fetitse wine ba metsi a mohlolo metsi a mohlolo ba nwe metsi a mohlolo and ka o bitso mangata ka nako eo de di utlwa go so bitse go bona je ke re kubitse ka la bitso la gago na ha ke lata ka 3 November ya ai yo nkira wiki hle yo so guys kana ne ke tabeng ya hore di room di chese then aba qetile ba tshwantse ba ithute ho futhumatsa di room tsa bana di beho ya bobedi ba tshwantse ba ithute nka ba nang di wine reka di wine bontate moruti tlola mo just na wine slalo fela ka tlo ka ntho ke rekeng there is nothing wrong hona holy communion class ka rakereke ka rantlo le class fela ha o hleng holy communion ka tlung wena le mosadi wa ho be monate hao le be khosi fela ka le be khosi man we wa utlwa then aba qetile o be monate then ha o qetile ba nwa bo metsi holy water lona nka holy water tsa lona tsa dikereke tsa lona le ka tsona di ka moreng ba lona then but into important is to have fun guys. Having fun, that is the number one. Having fun kanako ya sex ba nang holy water nang holy water go pale tshamike di kamoreng tsa lona ha badlane hle tshamika ha badlane ha ke taile se re bua ka di kamore fela bane re tsho gona kana lo tsona sofa tse tsa China tla bona sentse re kwala di blinds ona mo hana mo re kwala di blinds hana mo o thola lo to sente lo tlile snapes ya bona photo o thola ka la go khutla mo no ba gatu because kitse kare ha le va fun sex engata is the more le bang attached is the more le bang yeah le ba attached to each other baba attached guys ke le jwetsi ntweng ke a lo kopa se ke la etsa phoso guys then ya o qetela ai mogato wa ka papi a se motho ne ke bua ka malemi skat are go na o se papi ke mang go tla ne ke re 3 November ke re papa ke re papi ke re lala ya ka no bitsa papi baby no ke tshwarisa motho koros ke kwa ye mona ti tshwarisa motho koros le o sa fa o go na le ke khutsitse ho o mpitsitse ka ntho nke ra week o tsona fa ke go a ile a go taidi a ke go tsala na bitsa nna ke na lo bitsa ma a se le bitso fela ke ra ke re itse ke o tla fumana go baby ntse go nana empa ke re itse ha so re mami ka re jo ke itse mami ke le ka mami ka re baby ke le ka re mami ke ni le ngwa so to se Bloemfontein be ma ke le ka re mami le ma o ba ntse julo mami le ni ke buile ma ba ka mme wa ka mami ke mme wa ka re a hloka itse mami ke mami ke o botse mami ka go hopola mfuma ditlile wa re ke ba tso sa ba fuma go be sex very important guys sex important
o ka isparela motho wa bo o sebaka lona ba nyetseng ba reng ka ramanyalo please have fun exploring sex etsang dintho tse le sa di tlwaelang di etseng nna re ke le jwetsa go bua ka ntho tse re sa di tlwaelang ba jetse motho ka se re fihla mona ha ne re tswa kae ha re tla paka koloi mo tsacha ba leng ka ga koloi ne re tswa kae sa tseba ke re ha o ntho tse re sa di tlwaelang nna ke re ke tla le jwetsa ntho tse re sa di tlwaelang se le ngata empa le re fela re tsaba go jetse batho ba ka re train ba ka bua haholo ba ka le bua haholo ene ke batla go e dutse mo ntle a bua haholo la bua fe ka thola ka le re charge ka MTN o tse ke ntho mo ya lona ya ntho ayo ba MTN isa feleng kapa ke Telkom le komo o thola le ke ntsa limited ka no le pakete Luna le try timisa dintho tse monate ka re ba kopela jwa no nna ka ke le betsa nka ke le betsa le ka le mo no ga ka hanu le semeno hle o la ke ntse ka hanu ke ba ka hanu semeno o la ke ntse data if e ka ba ke ntse Telkom ka ba ke ntse Telkom jo ba bua la utla motho ka o le tima ditaba because le ka hano e ka le ke ntse Telkom ka molomong ya lona batho bana ka batho ba ke ntse unlimited ka no ntwe sa fele le ka ikhodisa unlimited ka le ke ntse unlimited oh jeso hai na jwale nka bo wa kokela jwale o thata mogata Steve ne ke batla o bua ke se sosona ke batla o se phunya nthela e dutse mo lo nano la le bua lo ne ke batla o kokela hle lo la bua ai lo nna ke a le tshaba la bua lo go sa ne mona so ntse o bua ka gona Dzanini ela so e ai ni kisa ka itaba ni kisa ka itaba lona ka di ntho mo mara he o ngata ntho e tsala mo ingata o ya ingata o ntho e tsala mo na ingata lo bana be ska nnete jwale he nna ke re bana be ka nnete nna ne ke re improvisa ha ba improvisa sebedi it doesn't matter se le khale le nyala ne kapa jwang mara ba improvisa ke le kopa hle improvisa both ba nyetseng I mean ba batla lenyalo ke le kopa hla le fitla bathong if mutala the intentions are right to improve ha ba gre ntongwe e batho ba yetsa ke ntho na re motha qala kopana le motha ba ra a tsona ke ba iketsa ka roti ke ntho period in July of the grr jalo motho tla bantsa fana ka le tsa sex mar e behavior o thole motho a re nna ke ba tlo gatlanane hore ke se hla e ba hla motho wa skat o ba hlaka ha se be hlaka motho wa ha be hla e ba hla motho wa so can it guys ke a le kopa improve the sex tsa lona bonta te moruti re a kopa hlamana meso rona mona buruti ke busia ke rekeng yona ke busia ke rekeng o re busia nna ke busia ke rekeng kwana buruti ntate moruti ana fone ka ke ntate moruti ma ke morata hore ana le tsemo ana le tsitse ona jwa nna buruti ke busia ke rekeng and ka sonta ga botlutlho ga hle ba bose Victorious wa sala Victorious ra busia ewe se runa ka nete runa ra enjoy because I agree jole ha o finyana motho a hola jole mohlain fihlang ditabeng ya dithapelo e emang ka dithapelo ba le tswa ketetse khaloletse ga ba utlwa mantswe a lona ga ba tla utlwa nantse le re manetse ntse le utlwa patta ba step baby ka ska ra le bala re tlo e bua
La That's my hopola real ke- scarce tape. ha ke re la hopola hore re ntse re le patlong ya Mamncane. Ha ke re la bona hore o somkhulu sa le teng. Somkhulu ke. Di candidate di sentse di teng tse di kene. Re kopa le nne le kene ka bongata. Please re kopa le nne le kene hleng baratuwa re kopa le nne le kene. Ke kopa hore le WhatsApp le kapa le letsetse this number. Hleng hona jwale le bue le rona le re batla ho utlwana ntse le re shebelletse ntse le mametse le rona ntse le mametse ntse re reng unlimited 061 tshwantse di phete ka maraka Okay. 061 503 503 4617 4617 4617 a re utlwa re ka se thole Mamncane na Mamncane ha ka bona le Mamncane mona hona mo le ke ga bona le wena re tlele tape wena o comment fela ke freedom of speech rona re ya freedom of speech rona re ya wena o se ke ga ya rona re ya ya monate jwang hello hi What's up, Sister we are double good. J. Double JJ. What's up, my darling? Pushing and better, man, and better. My darling. Di wale manta jalo ma hone le re ke wena mantša Mantša o di ya ka man man telefone man le roba le cover Mantša o di ya ka man nan cover man Mantša hana ntse o dula o di ya ka man she ga le bala phephe mantša o tseba re tlo o check ke dila ona free bona ba bua free state kgolo ke dila vessel broad Mantša okay vessel bro ya o finya mantša re tlo ta o mo sa ne a ke re ya Welkom o sa ne re ya Welkom re ka feta le vessel bro mantša gata skat re tlo bona live Mantša o no tseba re hloka family re a shota o no tseba gore re itsentse a wa tseba mantša wa wa mantša o dutse a kena dishobi nako ko fela re a shota hle o tseba hantle o sa ne mantša o sa ne go laka straight re tlo bua face to face ntho na le wena kgathetse kwena ke kgathetse kwena ke kgathetse ntikiwe ntinilwe ene o pakile Mantša o pakile ne ke bontsha motho wa ka ke re motho o pakile yeo ke re Pakistan o tseng tatsing lena ga re ntse re qoqa ka koloing Lesotho ga re ya Lesotho ntse re ikokela fela jwale ke bua ka bo di-candidates tse ding tse neng tse di letsa gore ka mmanta tle be re na le show motho ntate Tshepiso a mpotsa gore ke mang ke Mantša ka ga o tse Mantša o gana o kena Mantša ntate Tshepiso mpotsitsa gore ke Mantša ka ga se Mantša o gana o kena Mantša re romela WhatsApp ona jwale o re jetse kwena Mantša o tlo re romela WhatsApp ona jwale double J ke ntša go batla the triple J bye darling yeah guys re founeleng be ba bitsetse ke kopa gore le nne le re founele he ba ratuwa baka le lona bane ba batlang go etsa di-voice note tsa ntho wena re batla go jo go shebile mo o reng o se ka moraga wena re batla go jo go shebile mo ga batlang o kgotse o kgotse qeta go batla go gola excited o dumile tšhelete a patang hello Pastor Novino makoti wethu yo ngimthanda kanjani yo okay mina ngihlala nginibukela ku live all the way from Katlehong. I love you guys.
tlotsana re bue re ya tla welcome Katlehong Gauteng Katlehong ke Gauteng ke bua ka mona motho a ba thabile hampe batho ba welcome re kena ka welcome sa Guys, dumela ka mo ka 100 November le November. Lebo, girl, you are the whole mood. Jubi, the November of my match made in heaven. Patong, when I girl. So, Haxo and Chechena. Kelrata, shake, Kelrata, you I would take it to Jena la Palena. Una lively. A rumele WhatsApp. A rumele photo man. Rumele photo. A rumele photo. Ke yone. Butle skat hlompi my baby. Ho kopa o romelle di photo tsa hao. Full body massage. Full body massage. What I want full body massage. Ho romella hana ya no. Hana jwale. Half body. Le full body massage. Go kopa di bona la go romela o shebile kwana re tsebo bona ka mrao. Go kopa di photo tsa ha moratuwa ba ka gona ya no. Please. A join family. Ibile online. O mametse. Yeah. Morometse? Ke mo romeletse. Kofi. Kena. Ke ne peta tsa voice note. Kumfone. Kena. Ke. Guys, re tokwana ne. Rona Lona kenya ndi WhatsApp tsa mamncane. Tsa mamncane hleng. Tsa full body massage. Re ke le fe dinomoro hape. Hola ha ke re le bua haholo. 061 503 4617. Ke kopa hore le nne le kenye di WhatsApp mo nhle ba ratuwa ba ka ba batlang ho kena for sethepu le WhatsApp le this number. Ha ke go ba le ke emetse call tsa lona fela bosibu le motshegare. Okay. What's him? Answer. Oh. Hi. Hello. Hello. Hello Nana. How my darling? Ke khali ka fana baby ke re ke robala jale nna ka water bottle ya ka ke re wena o tshwere stop sa hao sa mashala mo. Modimo ke batla botlolo you cheese. Ha ke benetse hole le nna. Ke metsi a ka tsamaya ka le grass. Ke bona ke tsa go ba nna ke le BBT. Yo, fana ba iphaka mona le ha ba yo bontate ba tshwanang le Nofi. BBT le bolela. BBT le bolela. Born before technology. Oh, ciao. Bulele. How batho. Umpa unsiene le buhewa utlwa. Ke itse e tlo ha ke qeta ka sethepu se sa rona re qeta re tu. MaBBT bele re kena showing ya bona. Ya re ba batlela ka nnete. Jela re kena MaBBT. Utla ja kubeta le no batla go mpatle. Go ba le nna ke batla go utla fela go na le go untsa hlafutla kuna imo. I see did you know ena. Ena I see did you know. Bye. Guys, re batla kwala ba batlang ba batlang ba o join a family. I want ya batlang ba family. Can it guys, we are serious ka taba ya step ne. We are Omotsum. Ba se ke tsamaya le tsefa hi. It's hi. Where's no to get? Hi, Ndade Novile, Ausle, Wujo le batle, Jo, babatle banana baba sutu, Jo. Shame. Guys, we feel like our replacer se batla step jwale. Ya kutlwe ka go ba go hopotse. Ba Motsimo. Butle ke le tsibile baranziwa. Ke no di photo. Okay, no di photo. Tsibile Guys, can we are serious ka taba ya mamncane. Very serious.
we are very, very, very serious. Mara hope mamncane le yena santse a bona gore o itlisa o eng. Ka tshepa o shebele tlo bua And ka mamncane rona lapeng le sentse re le family ya lapeng le. Re tlo ba husband, 2 wives ne. But nako tse ding re di bella ka thoko. nako tse di ke di bella ka theko Tsa bo husband and 2 wives. ga ba triple J Re ba triple J. o tla o tseba gore wa tseba gore o tla ka wa bona energy ha o tlo itropa Ah, tla o tlo se. ha o tlo itropa skat ha Se o lo tlileng ka ona, o tlo tsamaya ka yona. monyako wa mona ke motheka o tswala mo ke ikamona jwale yona And jwale mona teng ka net bua net guys, bua net mona teng re enjoy sex to the fullest. Mona wa jo Jerusalem bo jaje jako wa batho wa di je ba di capital J ke la lo rasa hlapile arwa tina ke re baby hle. a ke go le qoqetse gore ha ke tenne penti Baby ya qaza ya pinti. ile matsatsi ana ke rata tsa ka mo ke hlapa pele ho yena ga ntse la ka shawareng an shebe ka bona moshimana sa amanda Ushmela ite. Amanda Ke ba ke tswa hlapa pele. Pele ne hlapa pele ho yena. No sa hlapa pele. ke hlapa bo go di tla fumana ntse ke ha ke le sipone mme re ngo shebileng ka shawareng bile ke etsa hampe ke ka mone ke benda hampe ya tlase o ntse ka Ke re baby ke be hlapa ka speed le. Ke re shawara ka speed. tla bona ha ntse ke re ke a ke fita pola hite mone ntse ke itukise bona sankga bone motho a ka Ke sa mo lahlela hodima bed. a lahlela ma Ana ke mo lahlela hodima bed. wa dumela o ya Ha ke toro. Pele. E tla ra ke re. yo Toilet ya ntho. Ya waterfall of mona se ya waterfall. di ka boya le no ka boya di ka boya Ai le no re tating. Re gona mo no ngo se na breed tsaka. ai ke ena sala nga o na jwa wa ka typela don't bother typela ela ndo send the photo Sombo send the photo. Guys, can it romela ba re a kwala jale re kopa ba be di fela ba re rona we want to join the family. ha kopa hleng please le di WhatsApp go kopa di WhatsApp ha ka kola shoye ke kopa phone ene skebe ya thula Ba fe nomoro be. ke kopa no phone ene skebe ya thula ha re tlo go bala hona jwale ko hona re santsane re tlo E re sa le ho le lo. nna re sa le ho A rona ka weekend a roba le ka speed. A ye yona e tsebe. ya re le maobane re sa tswa go gale hantle A re khale ka ya. 11 Motahula headboard ya China. Ai tshiriche. ya ne ka te ka ya itse ba ka a ba nna la tse di tshebetse he Se re ho. dinala tse Headboard ya China. Ke re wa e gaola ke hlogo. bona ne sabela ke lahle kwa yo ne ka se ke batla o chaisa ha le sa letse la ka se ke batla o chaisa ke bona ka ke tlo di mulang tse di lipstick 061 061 Really, guys, but what about who join the family? Marmutoy one. Rebata just one, the last woman. Can I be Mam Kulu, Kishota Mamnani, Beki Kwal. be re kwala go kopa o letse hle motho go kopa o letse go yeme But I want to join the family. 061 503 061 503 46 17 17. about Pete 061 061 503 503 46 17 Guys, like about Sebeta, we don't mind, but in Bebo Sebeta Sebetena EU. Uska ba civil difficult. public servant a o thata gore ba etse But well, ba tlwelle ba jele ba na le pension Runaga need guys. Runari we are happy for and I battle to my mom, Dimar ha go batho ba maemo
Skalator Takisa, guys. Skalator Takisa. Baba twa maemo ka nnete. Guys, some enjoying here, usually. Some enjoy. Ntate Vincent. Le itsukutse pele le hlape. Bontate ba sa tseng batho ba bedi bano. Le hlatsweletse le ene no bogago. Jo, ntho re e bonang ka mo. Ke Manganyane, se ke a tsamaya. Sho, Motlene ko kae? ha fana ka se ba tla utlwa. Jwale guys, ka mona ka honna ke di-shades fela. I mean, ke rata di-shades ho. E re ke le shebeleng. Mo ile nna without shades. Okay? Zazi. Bona mafana ka matjha. A tseba re jetse le re dula kae? Re jetse o dula kae he Because msiane? no sane re ka mmona. Re jetse na o dula kae because ho sane sentse ha twa re dikela kae ka Velkom. Ho sane ke tsebe re papaela re kela hohle. Ho sane ke tatla o thora. Re a thora. Ka thora. Re bona mantsantsa. Re bona a sa buelena na o ka tle re tsona ga With a versus prawn. Ke yena itsong mo yene yo. A ke tsebe ke yena yena. O itse re shebela di-break. Mantsantsa o itse tlo romela. Ke batla go kwa motho o tso kae voice note ya ke voice note ya pele ke. Guys, dumela ka mo ka 100 November le mma November. Lebo, girl, you are the whole mood. Joby, the November of my match made in heaven. Patong, when I girl. We're not going to So, Marlena. Ke rata jo ai o tle ke tlo joina le lapa le ha bolela ha re so go dula kae. A re bolelane. Mare she's good le no mo Ke tla. bona molaetsa. Skat, my baby. Go pa go. Lona ska go eletsa. Are Eskat. Ka mola hana le kunutu ka ntle. Are sa ba weletsa. Ha go tlo bolela go sebaka sa mo dula go go se la ba ngolla fela la ka se texta. La ka se bua ka voice note. Le photo ya mo Le photo ya kwala lo kwala. Mamene a ona na ka ba lotsa ditoro tsa ditsetse bua ha. Ba bua ha lo hantle batho bana fe. Sa tla bua ka gona ona tse tla. Yintse le sa le bana. Bekeng e tlang re tlo le romela ntho tse. Bekeng e tlang tlo le romela. Hlaitse mabitso. Raba Re tlo le romella dintho tsena na re a Korea di a fihla hohle mo teng ba ratuwa ba. Guys, phone and re a kwala hle. But we are willing to join the family. Please. We are willing to join the family. If you're not, I'll tlo re sokodisa. Dilemo ke itse ha re A rena taba le tsona. ha rena taba di dilemo. A dilemo a rena taba Ha le rena tsona. taba le dilemo. A rena taba le Ho tsona. hang. Ba fit nomoro morato wa ka. Re a kwala ne? Guys, go ba re tsa mahle. Ha re ba tlo fihla le rona se re gatetse di mabete. 061 503 Yena he ha motho ka inwele. A motho ka inwele. Yes. Hey, o bua ntwe sa itsebe. Ai, o bana yena ha inwele motho ka mo le tsenga Sesotho go kgomo ha nye boleko ka ofela. yena ha inwele. A motho ka inwele. Ibile ke tseka ke Eno bona se le ka. Be mara tsa o. ke tsa yo impa holo ntwe. Ungutle ke tsa ke sa dikena ke tsa. Baby, this thing, etsa hore o be mo honey. Yo, O ba an extra honey yena. O ba honey. Ka nako e ntse o ke batla ho le da. bontsha hore ne tletse. Na e se le ho kae hona jwala. La bona la ho kae. E ne tletse bona se mo. Ene re batletse lona. Marintson wa ke. A ke re hlile ke tseba hore ha ke le jwetsa je bonyane ho bona le exhibit. Eno wa yeno. Nna ke tlaka hona le ke tle ka exhibit. E wa yeno hle. E motho a yeno ai. Hai wa Yo yeno. se le ha ka ya fela. No kwena. Ha ya fela. Guys, tlo le fa dinto. Sizoni thumela izinto ube monate malapeng a. Ube monate. Guys, re a kwala 061 061
503 4617. 061 503 503 4617. 4617. Batho ba batlang go Go join kopa go la se re kwetse phone yona e butse. Yeah. Melaetsa yona le nne le etse. Ke ya ga ba le ka 4 am ha ke phaphama fela ha ke qeta ho nka mic. Ka bo 4 am ke na lo nka mic. Ke na lo fumana se ke go khuna ka re dikobo ke lo tshwara mic. Se ke etsa mic. Test 1 2. Hi. Hello. Tima radio, tima nto nota phone ya nto, nota phone ya wa butwaka. Oh, ntate November. JJ batho le right ntate. Hello, hi. Okay, le right ke se. Azale na shebeletse motho a ka mo. Mara engwe fela ntho e nkwatisa ai ya mamngane tlo kena ka mara mamngane Ona mon. Kapa wa le tla mmona ha sa hle na o tlo kena kae? Le tla mmona. Le tla bona. Me o lo right ya ai ke kene ya le na ya complain us papa. Sister Jacobeta go go tle bohloko ke raibo anti jwale Jacobeta sa reng ouch ha ona malo kena so ba nna ba ke shebile mo a o lo kena ga jwale A tsa le tlo bona. Le tla bona. Re fe chance. Le tlo bona. Lo roba di pelute Sister Jacobeta go roba lo duma yona a di utlwisise wa Agi utlwisise wa agi bone lo pasa ai No re tla roba lo dima yona thank you butwaka. Ntate hana ntso ntate mang? La sa ipole. How Thomas ngwane so go monna ka go ba lo duma ditaba ska go ba lo duma ka ntse ke le hana mo. Pulelo murataka uta uro ya bua slave au kaloro ya bua ulo mpaka misitemos. Thank you so much, Thomas. Thank you. Bye bye. Bye. Yeah, guys, what's one to kaza ngapela amunati jwana. Ha monate jwana a fapana mabitso he mo. Ke Juju ka. Yeah, guys, re a kwala wa tseba ka nete go partsa ba le re lokolle. A tsa mabibile. Ha o sa re lokolowe. A tsa ma. Ha lokolowe. Ke re la hana o kene. Ha re lokolowe. Bantu ba phone just that. Guys, ka nete singampe re go pa o tsamaya hle. Empa di khole di butsu di buletswe ba re fela ba letsa ka mamngane. Tsona di butsu tsona ha di sokwale tsona ntse di butsi ba batla ba bo mamngane tsona ntse di butsi ntse di butsi. Guys, thank you so much. Can it enjoy bophelo ba lona, especially manyalong a lona ya o qetela etsa gore be monate when you bring somebody in your life already o ntse na le thabonyana ya hao ne and then add thabo to your partner add more happiness to your partner guys or little khona o enjoy bophelo ba lona add more happiness because on a serious note it is not like a reathaba lebo ke motho tsa thabile le ho jana sa thaba 100% le nna o ntotse ke thabile even if asantola ke thabile 100% o fitla a add more happiness le nna ke o edile
more happiness. So it's very important to karamanyalo alona le di relationship sebetsana le hore le happiness hara dintho tsohle sebetsana le happiness is very important because ha ba sebetsana le happiness baby go tsana le ntho ngwe le ngwe tse se tlo flow se tlo iketsa la fela le thabile as long as thabile ntho ngwe le ngwe se iketsa la fela kannete le tlo dula ha le ke la thaba guys le tlo utlwa monate la le ka ba le na le di financial problem but it will affect our whole kannete guys like about financial problem and it will affect like about the challenges and it will affect guys please guys enjoy tabama if the issues deal with say hi hello all right guys, thank you so much. Papa, do it. Repeat it. Bye. It's an unhappy, come on, come on. It's an unhappy. It's an unhappy, guys. Please enjoy it. I'm happy. So petit. Couple seminar soon. What? Barren. Couple seminar. And I don't know what trouble for Kevin Cancer and yona mo. Le ready. Cancer repair mo. Le pay up to them to maka. I would. Cancer repair mona re phile ka pitse moto wa maka. Ha itukisane. Ha ibutswa. Batho ba Bloemfontein ba itukisa. Sure. Kannete. Kannete guys. Good night ne. Good night. Good night. Good night. Halagata haholo fela. Yambeteng. And sometimes twelang the issue le kana betting ka ka more twelang the issue. Ha di buele beteng. Ha di buele beteng. Le buela ka sitting room le buele ha le qetile le di kwane. Ba di tshe. Ha qeta. Ba tshe. Tlame ba tloe mona ba di tshehile ntho tsena. A o qetile ba kena ka di kamoreng ba enjoy go bapala ka mo le tlolo apara dikobe ka rote le makolwane ka mo so tla fuma di 6 ma ba di nyolle le 1 2 3 let's go be ba re fela o qetile
Le hopole ho tshasa le. Tshasang mabidi a kribai. Tshasa mabidi a kribai tshase le tsela e tsamaya mabidi a kribai Bye guys. Mwah.